Sommanito rifuzi bái boin ókkol, onorálla ekkán zoruri elan gorá zar. Noya rifuzi femili ziínoré 2024 salor Oktobor macót góre góre zai sek goijjé, ítararé Bangladec sorkar ar UNHCR miliyóre oñlor sáfor sek cúru goríbou. E oñlor sáf loibar moksód óilde rifuzi ókkol zará Oktobor 2024 salot sorkar ar UNHCR or matágonát aiccíl, ar sorkar UNHCR or honó sekot no gólé ítararé zasai basai gorón. One yátoba onor góror ar kiyó zodi matágonáttu bad fori zagói, yátoba token no fai táhon de ói, tóile onoráre ebarot oñlor sáf maribólla no dhahibóu. Token no fade endilla manúic yátoba foribaroré ítara hoóñtte oñlor sáf mari faribóu, yían UNHCR e talukot gorí onoráre fore zanai dibóu. E oñlor sáf diban de yían firi, honó thiañ foicá no lagibóu. Zodi yíanor babote honó kiyó thiañ foicá saá, tóile UNHCR or helpline lombor 16670 yátoba cekayot ar mocuwara goré de zaga, ziyánoré CFM hoó, yíanot zai talukat goríban. E oñlor sáf loibar entezamman honó unregistered Rohingyaré registration goríbolla noó. Ei sekkán honó Bangladecí maincólla noó. Ze Bangladecí manúicgún UNHCR sorkaror oñlor sáfot sekot gólibóu, ítarattú Bangladecí ID card, yátoba passport, yátoba ze honó Bangladecí document banaitó gele becá-becí muckilot fora foribóu. Onoráttu honó sual táhile mehérbani gorí UNHCR or helpline lombor 16670 yátoba cekayot ar mocuwara goré de zagat talukat goríban. Onorálla ekkán zoruri elan gorá zar. Noya rifuzi femili ziínoré 2024 salor Oktobor macót góre góre zaiyéne sek goijjé, ítararé Bangladec sorkar ar UNHCR miliyéne oñlor sáfor sek cúru goríbou. Ei oñlor sáf loibar moksód óilde rifuzi ókkol zará Oktobor 2024 salot sorkar ar UNHCR or matágonát aiccíl ar sorkar UNHCR or sekot no gólé ítararé zasai basai goríbou. One yátoba onor góror oinno kiyá zodi matágonáttu bad fori zagói, yátoba token no fai táke de ói, tóile onoráre ebarot oñlor sáf maribálla no dhakibóu. Token no fade éilla manúic yátoba foribaroré hoóñtte oñlor sáf maribóu, yían UNHCR e talukot gorí onoré fore zanai dibóu. Ei oñlor sáf diban de yían sompurno firi. Yíanot honó thiañ foicá no lagibóu. Zodi yíanor babote honó kiyá thiañ foicá saá, tóile UNHCR or helpline nombor 16670 yátoba cekayot ar mocuwara goríbar zaga, ziyánoré CFM hoó, yíanor mazé talukot goríban. Ei oñlor sáf loibar entezamman unregistered Rohingyaré registered goríballa noó. Ei sekkán honó Bangladecí maincólla noó. Ze Bangladecí manúicgún UNHCR sorkaror oñlor sáfor sekot gólibóu, ítarattú Bangladecí ID card otóba passport yátoba Bangladecí honó document faitó gele becá-becí musibotot fora foribóu. Onoráttu ar honó sual táile meérbani gorí UNHCR or helpline nombor 16670 yátoba cekayot ar mocuwara goríbar zagar mazé talukat goríban.